I whakaae te Minita Tuarua i ngā Take Mātauranga, Kelvin Davis i te rā nei, kua tino piki te kitea o ngā take mate hinengaro ki waenganui i te hunga rangatahi puta noa. Nā konā anō hoki kua whakarewa rauemi hou te kāwanatanga hei āwhina i ā tātou rangatahi Māori kia mārama pū rātou ki tēnei mea ki te mauri. Me te aha, ko te ingoa o te rauemi hou nei ko He Oranga Mauri, Te Hā o Hinepū Te Hue, He puna oranga mō ngā mokopuna. Anei rā a Te Ōkiwa McLean. He ākonga Māori ki te kura auraki. Ko te kaupapa o te wā, o ēnei rauemi hou. Tēnā koutou kua pukumahi i te taha o tēnei, mō mātou. Taro kau ake puta ai tōna ihu ki te ao mārama. Ka āwhina tēnei i a mātou ngā whakaako nā te mea he tino pukumahi te tau kua pahuri. Nō te taunga mai o te mate urutā kōwheori, i rā kē te nui o ngā pierenuku me ngā papatoiaketanga mā ngā ākonga pēnei i a Matiu Te Punga. Tino stressful, tino stressful mō mātou. I really lacked motivation after Covid and being in lockdown, that was like a big hit for me and for some of my mates I know that it just forced it, it got to the stage where they ended up dropping out. I tēnei te wiki whakatairanga i te hauora hinengaro, kua rewa i te kāwanatanga he rautaki hou mā ngā kura huri i te motu. The mental health of students is paramount. I mean if you're not in a stable space yourself, how can we expect you to learn? He tumuaki nō mua ngā minita e rua, heoi ehara i te mea i mātāmua te hauora hinengaro i te wā i a rāua. Hei tā Tinetti, he mea nui te kōrero. That they can talk about it openly and freely with the adults in their lives at school who matter to them. Me te aha ko Te Hā o Hinepūtehue te ingoa o te kaupapa, i tīkina tērā kōrero i te pakiwaitara o te wehenga o Rangi rāua ko Papa. Engari nāna i whakatō i aua mamae ki roto i a ia anō hei kia, kia tau ai te, te mauri o, o ngā atua. Tērā whakatauāriki ki te purua te ao Māori i roto i te ao Pākehā me ērā momo mea kei te whakaaro mātou i ngā wā katoa. E whata mai nā te hā o Hinepūtehue ki ngā kura huri i te motu, e eke ai te kōrero manu kai i te mātauranga, nōna te ao. Te Okiwa McLean, Te Karere.